Добрый день, уважаемые гости и жители села Табага. У села Табага своя особенная красота и стать. Это самое старое село долины Туймада. Со дня основания Табаги, как и Амщинской станции Иркутско-Якутского тракта, прошло 277 лет. Село продолжает развиваться, и сегодня мы открываем двери нового Дома культуры «Кедр». На торжественной церемонии открытия нового здания приглашаются глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев, глава городского округа город Якутск Сардана Владимировна Авсентьева, директор Дома культуры «Кедр» Светлана Ивановна Иванова. По доброй традиции народа Саха торжественную церемонию продолжит обряд благословения Алгыс. И пусть благословенный Алгыс принесет успех и удачу. Күндү доҕотторбут, ытык-мааны ыалдьыттарбыт, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт. Бу дьон-сэргэ бөҕөтө уоруга тохтуур, дьоллоох уораҕайа арыллыбытынан, кэнчээри ыччаппыт кэлэ турар кэскиллээх дьиэтэ тэриллибитинэн, былыргылыы быһыынан бу сылаас холумтан иминнигэр сөһүргэстэн тураммын аал уоппун оттон алгыс алгыырбын көҥүллээ. Дьэ, кураанах мас хонуктаах, аһаах мас аһылыктаах, үөл мас үтэлээх, кытаанах мас ыстыылыктаах, бордооһуннаах, буор модьоҕолоох холумтаннаах, алгыстаах, аал уотум аналлаах иччитэ, алаһа мондоҕой, аан уххан тойон эһэкээним бу, үүнэн үрдээн кэлбит үтүөкэннээх күҥҥэ Бу салаллан саргыланан кэлбит саҥа күҥҥэ дьоммут-сэргэбит барахсаттар тоҕуоруһа оҥостубут дьоллоох дьоһуннаах күннэригэр сирилэччи умайаҥҥын дьэ дьоммутун-сэргэбитин ытык-мааны ыалдьыттарбытын сылаас тыыҥҥынан сылыт, итии тыыҥҥынан угуттаа диэн көрдөһөн тураммын бу үөһэ туттар кэҥсигим дьэ бу аллара туттар кэҥэрдиим үрүҥ сылгы сиэринэн күөмэй туттаан буоллум. Бу атын сиртэн атын алаас дьоно кэлэннэр ааттаһан эрэллэр диэн атарахсыта саныыр буолаайаҕын. Бу туспа сиртэн туору дойду дьоно кэлэннэр тохтоон тоҕуоруһан тураллар диэн туоруту көрөр буолаайаҕын. Киэҥҥэр кистээ, кыараҕаскар кыбыр, сылаас тыҥҥынан сылыт, итии тыыҥҥынан угуттаа, арчылаа, араҥаччылаа диэн көрдөстөҕүм буоллум. Дьэ, дьоммут-сэргэбит барахсаттарга бу кинилэр чэлгиэннээх тэлгэһэлэригэр, бу кинилэр дьоллоох тусаһаларыгар, дьиэлэригэр-уоттарыгар атын санаалаах адаҕатыма, туспа санаалааҕы чугаһатыма, бу кытыастар кыымҥына, үөрбэ төлөҥҥүнэ, көй сириэһиҥҥинэн, куһаҕаны-һаҕаны, саһар сараһын үөрдэрин ыарыыны-дьайы, хатаммат быһыыны-майгыны кыйдыы кыһарыйа, үүрэ-түрүйэ тур диэн көрдөһөн тураммын бу биэс тарбаҕым дьэбэримньитэ буолла бу уон тарбаҕым уунуута буолла Аҕам ынах ахтаах арыытынан бутуҥуй бургунас тордохтоох тунаҕынан атыыр сылгы ардайдаах сиэнинэн анаан аһатар күнүм буолла. Үтүөччилэрим бука бары бэттэх-бэттэх чугаһаан туруҥ бу аал уотунан айахтаан аһатан эрэбин. Күөх уотунан күөмэйдээн күндүлээн эрэбин. Дьоммут-сэргэбит барахсаттар диэки бука бары үтүө хараххытынан көрөҥҥүт, үтүө өттүгүтүн көрдөрөҥҥүт күүс-көмө буолуҥ диэн саха дьоно барахсаттар кыһарханнаах, кыыдааннаах кыһалҕалаах кыһыммытын кыйдааммыт, сааскы лааҥы сылаас күннэргэ үктэммиппитинэн, бука бары үөрэр-көтөр өрөгөйдүүр күннэрбит үүммүтүнэн, итиэннэ бу саҥа дьиэ киирээччи уһуннаах күммүт. үүммүтүнэн биһиги үрдүк үөрүүбүтүн тэбис-тэҥҥэ үллэстэн көрүөххүтүн төһөлөөх хаччы булуутай диэммин ас үрдүн анаан аһаттаҕым буоллун саха саамай бастыҥ аһынан бу арыылаах алаадьынан айах туттаҕым буоллун үөрүҥ-көтүҥ күлүм аллайыҥ мичик аллайыҥ эппит тылбын иһиттэххит буолуо саҥарбыт саҥабын иһиллээтэххит буолуо алгыс баһа сыаланнын дом сиэрбитин ситэрдибит туоммутун толордубут аал уоппутун оттон айах тутан алгыс этэн дьоммут-сэргэбит барахсаттар бука бары этэҥҥэ буоллуннар диэн көрдөһүүлээх алгыспыт буолла. Дьэ бука бары икки илиибитин күөрэччи көтөҕөн тураммыт, сирдээҕи үтүөччилэрбитигэр махтанан тураммыт, үөһээ үрдүк айыыларбытыгар махтанан тураммыт, дьоммут-сэргэбит барахсаттар дьоллоох олохторун бука бары бииргэ ньиргиччи уруйдаатахпыт, айхаллаатахпыт буоллун! Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй туску! Уруй туску! Айхал мичил! Айхал мичил! Туску! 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 Дом. Дорогих гостей приглашаем по экскурсии, на экскурсию по новому Дому культуры. Да, и мы попадаем... Добрый день, наши долгожданные гости. Рада приветствовать вас в стенах нашей новой библиотеки. Как вы все знаете, мы являемся одним из филиалов Центральной библиотечной системы города Якутска. Называемся мы «Книгачей». Добро пожаловать! А в этом холле мы планируем выставочную зону, но пока что мы здесь только организовали буккроссинг, да, за спиной у вас, поэтому можете потом подойти, посмотреть. Если что-то понравится, можете взять себе навсегда. Все, пройдемте дальше. Здесь у нас находится основной фонд. С этой стороны у нас находится кафедра библиотеки, библиотека да? Здесь у нас нет, чтобы мы видели. А, дальше основной фонд. В основном у нас э, диктование по художественной литературе, потому что досуговое. досуговое. Основной фонд романов детективов, исторические, а, здесь отраслевая литература, краеведческая и поэзия. Здравствуйте. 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 Читатели. Что читаете? Да ну, здравствуйте. Здравствуйте. Привет, привет. Здравствуйте. Кто про что? Сколько вам лет? 7. 8. Пойдет. Первый класс. Давайте. Форма у них такая. Да, как форма стоит. На этом еще не все. Зона справочной литературы, периодика. Отдельно мы хотим, планируем отгородить молодежь нашу, которая все время хочет уюта. И центр общественного доступа. Автоматизированные рабочие места. 3. Все подключены к интернету, все работает. Нормально работает? Да, хорошо. Быстро открываешь? Да, сайт быстро загружается. Да, загрузка еще не появилась. Да, точно. Да, быстро. Скорость хорошая. Хорошая скорость. Мы мост этого здания, поэтому нам нельзя по-другому. Пойдемте дальше, это у нас еще не все. Ну, конечно, после того страшно маленького помещения, в котором мы находились, здесь у нас царство государства. А, ну и здесь по проекту планируем. А, у нас нет. Здравствуйте. Они куют, приговаривают. проекты. Чем планов громадье. Есть где развернуться. Будем работать, да, да, настроение отличное, будем работать, спасибо большое. Тут работа наших мастериц. Очень кропотливая работа. Бисер, да? Да. Бисер, модная алмазная мозаика. Там еще в стеклянных футляжах тоже прославлены работы наши. Это наши ложкари. Сколько вы занимаетесь, вы играете на ложке? Но Вообще, наверное, вообще ложкари были это, с, ну, с пе- со второго класса. Да? Нас тоже в школе учили. Я не знаю, помню, нет, интересно. Попробуйте. Ну, попробую попозже. Сыграть на ложке. Теперь мы куда? Ребятишки, давайте отсюда, вот, уходите отсюда, вот.